Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 24 Out. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Kontrakter dan konstriksyon i ganny sans zwenn avek Lotorite Plan pour familyariz zot lekor avek nouvo lalwa planning ki ti vin an fors an Avril lannen pase. Lasosyasyon Peser Anse Boileau ek en group biznes i adopte lakour dimoun aze dan sa menm distrik. Konsey Nasyonal Lazenes i lans en platform pour bann zenn kapab konmans e reisi dan zot biznes, kot zot kapab enterakte avek bann ki annan leksperyans. Nou vwar bann detay aprezan. Lotorite Plan pe propoze ki en konsey spesifikman pour kontrakter dan konstriksyon i ganny etabli e ki pou annan sa rol pour siperviz e regilariz travay kontrakter dan lendistri konstriksyon. Alors ozordi, en senkantenn kontrakter dan konstriksyon in ganny loportinite konn plis lo sa propozisyon e osi lo diferan propozisyon nouvo lalwa planning ki ti vin an fors an Avril lannen pase. Sa ti dan kad en rankont ki Lotorite Plan in organize avek diferan kontrakter, en rankont ki sa lotorite i abitye organize toulezan, me zot pa'n kapab fer li pour 2 an akoz pandemi COVID-19. Kot sa rankont ti osi annan reprezantan diferan partener ki Lotorite Plan i travay avek, tel ki PUC e Komisyon Komers Zis, FTC. Nouvo batiman oubyen lakaz ki pe monte, i souvan siny ki lekonomi pe repran apre 2 an ki devlopman in ralanti akoz pandemi COVID-19. E kontrakter i en mayon enportan dan lendistri konstriksyon, akoz se zot ki annan sa rol pour swiv tou norm e lareg konstriksyon ki Lotorite Plan i etabli. Dapre dernyen rikord Lotorite Licensing, i annan an tou 1346 license konstriksyon, e sa pour diferan kategori license ki depan lo lakantite louvraz ki sa bann kontrakter i kapab fer. E sa size lo lekel konpannyen konstriksyon ki devret annan lekel license, i enn ki'n monte dan en rankont ki Lotorite Plan in organize avek diferan kontrakter konstriksyon. En senkantenn kontrakter ti'n reponn lapel Lotorite Plan pour sa rankont. Sef Egzekitiv Lotorite Plan, Angela Servina, i klarifye pandan sa diskisyon ki parfwa pour plizyer rezon Lotorite Plan i pa rekomande ki license kontrakter i renouvle, me desizyon Lotorite Licensing i kapab diferan. Planning Authority i zis en body ki rekomande oubyen i pa rekomande pour en license ganny donnen, ouswa ganny sispann, ouswa pour en upgrade dan license. Seychelles Licensing Authority i sa lazans ki issue tou bann license. E dan bann lenstans kot i annan bann rekomandasyon ki nou fer pour en license ganny sispann oubyen ganny pran net, depandan lo sitiasyon, nou bezwen fer sa rekomandasyon avek Licensing Authority. E Licensing Authority, li, i fer son bout, letan nou pe rekomann en sispansyon ouswa en revokasyon, nou bezwen fer li avek rezon, of course, rezon valab. E SLA li pou enform kontrakter. Me dapre lalwa, mon mazinen dapre tou lalwa Sesel, en dimoun ki santi ki i krwar i pe ganny afekte par en desizyon, i toultan annan sa rekour pour li appeal lo sa desizyon. E at the end of the day, SLA li i fer son desizyon final lo si pou revoke ouswa si pa pou revoke. I annan revocation ki'n ganny fer ziska prezan, i annan sispansyon osi, me i osi annan ki desizyon in diferan avek sa ki nou, nou'n rekomande. Pandan sa rankont en demi zournen, Lotorite Plan i sansibiliz kontrakter lo nouvo prosedir ki zot pe pran ansanm avek Lotorite Licensing pour renouvle license konstriksyon pli vit. Annefe, depi Me sa lannen, Lotorite Licensing i zis anvoy tou le mwan en lalis pour tou license kontrakter ki devret ganny renouvle e Lotorite Plan i dir si zot dakor oubyen annan en lobzeksyon. Sa rankont ti enn ki kontrakter ti osi kapab partaz zot konsern e lopinyon lo diferan size ki enpakte zot travay. Zot ti osi kapab aprann plis lo provizyon nouvo lalwa planning ki ti vin an fors an Avril lannen pase, sirtou letan i konsern penalti letan zot kas lalwa, ki menm kapab enplik en kondanasyon 6 mwan prizon. There has been instances, I've been through it, I think a lot of contractors have been through it here. You do a project, that was the end of the project where the client run out of money. A lot of excuses comes forth, like quality that should have been addressed right from the start. Then they would take you to FTC. Where do we contractors take the dishonest clients? Zot in koz souvandfwa lo bann ki travay an defo avek Planning Authority. Me souvandfwa ki nou war, ler ou tyonbo en fey nasyon, National Tender Board i release bann louvraz, se sanmenm sa bann msye ou madanm ki an defo avek Planning Authority, ki zot menm zot pe ganny trwa, kat louvraz. Prezan ou demann ou lekor en kestyon, be eski i vo lapenn pour ou ki pe travay byen an akordans avek Planning Authority? Mon ti a voudre ki zot konman Planning Authority pibliye, nou a konnen lekel sa bann dimoun ki pe travay an defo, ki pare pour vol nou bann frer ek ser, kouzen, kouzin. Parmi propozisyon ki Lotorite Plan i fer pandan sa rankont, se demande ki annan en kontra standar ki tou kliyan e kontrakter i kapab swazir pour servi, akoz i annan konmela kontrakter ki pe travay san en kontra. Lotorite Plan in osi enform kontrakter ki zot pou aprezan bezwen servi en kontrakter ki sertifye dan domenn elektrik letan zot pe fer en proze, e ki PUC pou annan sa responsabilite pour siperviz zot louvraz pour evit problenm kot proze in fini fer e koneksyon elektrik in mal fer. En propozisyon ki'n anmenn bokou deba i konsern sa konsey ki Lotorite Plan i anvi etabli, ki pou spesifikman pour kontrakter dan konstriksyon. Rol sa konsey se pour siperviz e regilariz travay kontrakter dan sa lendistri. Council pou diriz son lekor li menm. I pou napa nanryen pour fer avek en minister. Zot menm zot pou diriz zot lekor zot menm. Zot menm zot ki pran desizyon zot menm. I pou koumsa. I parey sa council ki nou pe etabli pour professional, pour bann enzenyer. Zot menm zot pou dir ki klas, ki license zot pou donn en kontrakter. Prezidan Wavel Ramkalawan pe kit pei demen pour al Latinizi, kot i pou zwenn avek lezot dirizan mondyal kot 8yenm Konferans Enternasyonal Tokyo lo Devlopman Afriken oubyen TICAD 8. Sa konferans pou fer pandan 2 zour, le 27 ek le 28 Out. Pandan sa rankont, delegasyon o nivo sorti dan pei Afriken e osi Zapon, ansanm avek lezot lorganizasyon parey Labank Mondyal, Linyon Afriken, Lorganizasyon Mondyal Komers e plizyer lezot lorganizasyon Nasyon Ini, pou diskit plizyer size ki annan pou fer avek rekiperasyon apre pandemi COVID-19. Sa rankont pou termin avek en deklarasyon lo bann pwen korperasyon ki pou baze lo trwa diferan pilye. Sa pou enkli realizasyon Lafrik konman en rezyon avek en krwasans for ki pou profit sa lavantaz pour rezoud problenm sosyal konman loportinite pour devlopman, realizasyon en sosyete rezilyan e dirab, e osi realizasyon lape dirab e stabilite. Prezidan pou retourn dan pei Lendi le 29 Out, e pandan son labsans, se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou desarz son responsabilite e devwar. Lasosyasyon Peser Anse Boileau ek en group biznes in adopte lakour dimoun aze dan sa menm distrik. Bomaten, tyermenn sa lasosyasyon, Randolph Valmont, ek sekreter prensipal pour Departman Lafanmir, Clive Roucou, ti konkretiz sa laranzman dan sinyatir en lakor ki ti fer dan en seremoni kot sa rezidans. Devwalman plak avek tou non bann ki'n adopte lakour dimoun aze Anse Boileau ti parmi bann levennman kle kot sa seremoni bomaten. Loner ti al pour Samantha Manes, ki pe reprezant biznes son papa, Ras Fish Limited, ek sekreter prensipal Departman Lafanmir, Clive Roucou. Nou, gouvernman, i pran kont tou nou bann dimoun dan nou bann elderly homes, ki zot a viv zot lavi pli meyer posib. Pli meyer posib, i pa zis lo kote gouvernman. Avek sa tenm ki nou departman in pran, Mon fanmir, mon leker, la i montre sa langazman lafanmir Seselwa. PS Roucou, ansanm avek tyermenn Lasosyasyon Peser Anse Boileau, Randolph Valmont, ti seal sa lagreman pour siport e okip sa rezidans avek sinyatir en Memorandum of Understanding, en kontra ki pou al pour 2 an. Lasosyasyon Peser i a donn de trwa pwason ansanm ek Ras Fish dan distrik. Lezot dimoun ki pe tann mwan la, si zot annan bann pti zafer zot osi, vin zwenn nou, ganny koze ek nou. Si zot en pti donasyon, en pti legim, en pti isi, parey nou abitye, nou ti fer lannen pase, zwenn nou tou le mwan, nou fer en pti donasyon kot Homes. Nou pou angaze dan bann netwayaz deor. netwayaz building, maintenance building. Si i annan delo kase overnight, se nou lakonpannyen ki pou vini, pou vin aranze. Si zerb in pouse ki nou bezwen urgently, parey nou langazman i ete, fer prop, netway rigol, at least fer sa bann dimoun viv en lavi byen, dan konfor, pa santi zot konmsi dan detres. Bann zenn, war legzanp Fishermen's Association, bann biznesmenn dan distrik, i pa difisil pour nou osi tou kapab travay, ede dan kominote. Pa les nou tonm dan lenfliyans. Get nou bann dimoun aze. Zot healthy, zis selman zot bezwen viv dan nou home, zot pa'n tonm dan lenfliyans, e zot annan legzanp pour nou, pour bann peser, sanmenm sa ki nou pe fer sa ozordi. Rezidans dimoun aze Anse Boileau i annan 10 lakaz, Bradley Rose pe reste la i annan 10 an. Me ozordi ler nou vwar en group dimoun i pe ede, i dir anvi fer keksoz pour nou, nou vreman apresye sa, nou dir mersi bokou. Mwan, o fon mon leker, personnelman, mon dir zot en mil mersi, mersi, mersi e mersi pour tou sa ki zot pe anvizaze fer pour nou dimoun. I en bon zes zenerozite e konpasyon ki dimoun i annan, ki dimoun i ankor annan pour kanmarad. Akoz kekfwa, akoz annan ler, bokou dimoun i mwen fortune dan sa pei. Annan dimoun ki vreman fortune. Me nou tou ki la isi dan home, mon pou dir ou, nou tou nou mwen fortune. Ler nou ganny asiste avek en kado, en keksoz, nenport keksoz ki dimoun i donn nou, nou vreman kontan, nou vreman dir mersi. La parey sa dimoun in dir pour dir tanzantan i pou anmenn pwason, i pou fer sesi, i pou fer sela. Tousala, nou vreman apresye, nou dir mersi. Sa relasyon ant lakour dimoun aze ek kominote peser pa enn ki'n fek formen ozordi. I annan en pe letan ki zot pe aport zot soutyen pour bann rezidan laba ansanm avek lezot asosye dan kominote. Peter Purvis, sekreter sa lasosyasyon, i dir ki zot fyer pour realiz sa relasyon formelman. Ki depi lontan nou pe travay avek zot. Nou, depi lannen pase, nou ti fer donasyon pwason avek legim ek manze pour zot. I en keksoz ki nou vreman santi enportan pour siport lakominote. Menm konman lasosyasyon peser, nou still, nou bi prensipal se ed lakominote e nou ti a voudre ki lezot dimoun dan lakominote, once zot in war ki nou'n konmans koumsa, ki zot vini, zot ed nou, e nou kontinyen fer en travay ansanm ki benefisye tou dimoun dan lakominote. Administrater rezidan Eileen Kado, i sa enn ki ti apros Asosyasyon Peser Anse Boileau lo sa linisyativ, ler i ti pran sa pozisyon en an pase. I dir ki i kontan ki sa demann in vin en realite e i swete ki lezot ava vin devan pour ede fer lavi bann rezidan pli zwaye. Kontribisyon dile, why not, nou ganny vegetable and fruits from fermye osi, sa mon krwar sa ava en gran led pour nou. Dan plas ki zot pou bezwen al aste, ki zot ti larzan, zot ti a ganny lot keksoz. Petet tou le mwan, nou ti ava fer bann pti aktivite ki ava gey zot, parey nou kapab fer birthdays, konmsi bann pti keksoz ki gey zot. Zot kapab asize, riye, defoul en pe. Bann ki ti asiste sa seremoni ti osi ganny sans fer en pti letour sa rezidans. En nouvo platform in lanse pour siport bann zenn devlop zot potansyel dan biznes kot zot kapab anmenn inovasyon lo marse. Lansman sa platform apele youth.com ti fer pandan en seremoni ki ti fer kot Kenwyn House anvil. I form parti en aktivite dan Festival Lazenes ki apel Let's Meet and Greet, kot bann zenn antreprener i kapab rankontre bann biznes ki'n byen etabli e aprann atraver zot leksperyans e sikse. Travay sarpantye, kwi manze, lapes, travay lar oubyen artizanal, i parmi serten travay ki en kantite zenn i anvi antre ladan pour konmans zot biznes. Avek progranm youth.com ki Konsey Nasyonal pour Lazenes in lanse, sa i pou permet bann zenn antreprener etabli lyen avek lezot biznes pour aprann en pe bann bon pratik. Ler i ti ofisyelman lans sa platform, Depite Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Ghislaine Belmont, i dir ki i enn ki vize pour bann zenn kapab montre zot potansyel dan biznes, kot zot ava kapab anmenn inovasyon lo marse e transformasyon dan lanvironnman biznes. It is a supporting mechanism aims at empowering, engaging, and supporting aspiring and existing young entrepreneurs by helping them to develop their entrepreneurial skills through different interventions and approaches. Foster an environment to encourage innovative entrepreneurial ideas and create interest, especially among the younger generation. What it entails: Youth Network links young entrepreneurs to successful industry leaders to help them develop mastery of business concepts and strategies, as well as providing mentoring support. Pandan sa seremoni, de zenn ti koz lo fason ki zot in konmans zot biznes e mannyer zot pe debrouye an se moman. Kelly May, aze 23 an, i en zenn ki'n toultan reve pour konmans son prop biznes. I propriyeter La Petite Fleuriste, ki ti konmanse an 2017, e i osi kopropriyeter The Skin Bar. I dir ki se determinasyon, perseverans ek inovasyon ki'n ed li reisi dan son biznes. I put all of my savings and time into starting my business. And the first consignment was a complete flop. I made a loss, but that did not stop me from pursuing my passion. I quickly placed my order for my fresh cut flowers and tried again. That consignment, I was able to break even. I was mainly marketing my business through social media and soon started to notice a growth in my following. What set La Petite Fleuriste apart from other already established businesses was the new ideas I was introducing. Most florists at the time were still used to the older styles of floral arranging, and there wasn't anything new being introduced. La Petite Fleuriste's concept was completely different. And I was also introducing the newest styles of floral arrangements, such as arrangements in hat boxes. This is an extremely important factor. This is what I believe helped my business establish its place in the market. En lot zenn, Jean-Michel Vidot, aze 24 an, i fondater biznes fitness Kilo Game, ki ti lanse tar 2020. I dir pandemi COVID pandan sa letan ti en loportinite pour lans son biznes, lefet ki en kantite dimoun pa ti pe pran swen avek zot lasante sa letan. Ler mon'n fer mon resers, mon'n vwar pour dir, most of the time, dimoun ki'n successful, zot in successful pandan bann letan kot in annan chaos. Akoz chaos i en ladder. I annan loportinite. Kot i annan difikilte, i annan loportinite. Now, i depan lo nou konman endividi pour nou sezi sa bann loportinite. In terms of Kilo Game, ki mon ti figure out se ki bokou dimoun ti dan lakour, menm si ti annan difikilte finansyel, Seselwa nou kontan manze, nou kontan bwar, si nou dan lakour, nou bezwen manze, nou bezwen bwar. Enn ki arive pandan sa bann letan, nou tou nou pran groser. Prezan mon dir ek mon lekor, why not? Without mazin money, mazin larzan pandan sa bann letan, why not entrodwir sa avek lakominote? Mon'n sey anvoy en post lo Instagram, personn pa'n reponn. I annan menm ki'n ridicule mwan, ki'n dir ek mwan, mon pa konnen ki mon pe fer, this is impossible. So mon ti dir, nenport dimoun ki pare pour challenge son lekor, pour li tir 10 kilo, 11 kilo dan en semenn, please come forward. Ti annan en garson ki ti santi pour dir i bezwen sa led, and i ti vini, pandan sa en semenn, i ti perdi li 9 kilo. And during that point, keksoz in kontinyelman grandi. Alafen seremoni, bann zenn ti kapab interakte avek bann responsab dan gouvernman e lezot antreprener pour partaz en pe leksperyans ek nide. Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, in anvoy pour le 19 Septanm, zour ki pou ekout laplikasyon Laura Valabhji konsernan en mosyon ki prosekisyon ti'n fer pour zot ganny akse avek bann lenformasyon elektronik ki ti dan posesyon Madanm Valabhji e ki'n ganny sezi. Sa trwa premye akize dan sa ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon, Madanm Valabhji li menm ek son mari Mukesh e Leslie Benoiton, ti ankour bomaten. I neseser ki sak fwa letan rimann bann akize i fini, pli lontan i 14 zour, pour zot retourn ankour pour ziz donn nouvo lord. E sa ti leka bomaten pour sa trwa premye akize dan sa ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon, Mukesh ek Laura Valabhji e Leslie Benoiton, ki pe kontinyelman ganny rimann pour 14 zour, an atandan ki zizman dan sa ka i konmanse an Desanm sa lannen. E ozordi, Sef Ziz Ronnie Govinden ti sipoze ekout laplikasyon Madanm Valabhji an repons en mosyon prosekisyon pour zot ganny akse avek bann lenformasyon elektronik ki ti dan posesyon Madanm Valabhji e ki'n ganny sezi. Sa bann lenformasyon i lo konpyoter e telefonn ki Komisyon Anti-Koripsyon ti sezi pandan lafouy ki ti ganny fer dan biro Madanm Valabhji dan sa ka disparisyon 50 milyon dolar. Madanm Valabhji, ki en avoka e ki osi annan dan son posesyon lenformasyon son bann kliyan, ti'n demande ki en dimoun endepandan i ganny apwente pour fouy dan son bann file e lekipman elektronik. Bomaten ankour, avoka le trwa akize pa ti prezan. E ziz in anvoy pour le 19 Septanm pour li ekout largiman le de kote e donn son desizyon lo si prosekisyon dan sa ka lapolis atraver biro Attorney Zeneral pou kapab ganny akse avek sa bann lenformasyon elektronik e ki zot a kapab servi konman levidans dan sa ka posesyon ilegal zarm ek aminisyon. Lazans Lenfrastriktir Sesel in dir ki akoz bann sirkonstans ki zot pa'n prevwar, travay ki pe fer lo bann lalimyer Perseverance i ankor pe kontinyen. Sa travay ti ekspekte konplete ozordi le 24 Out, me kontrakter ki pe fer sa travay in dir ki se demen le 25 Out ki lalimyer pou kapab alimen dan zis serten parti Perseverance. Manm piblik pou ganny enformen kan ki tou lalimyer pou alimen. Me pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.